Oleme siin Jänetal konsulentide teabepäeval ning uurime, mida asjaosalised arvavad ettevõtluse arendamisest maapiirkonnas ning kuidas seda võiks arendada. Tere! Meil on siin Alar Lugu Järvamaa nõuandekeskusest ja Heiki Unt Ida-Virumaa nõuandekeskusest. Mõlemad on taimekasvatuskonsulendid ning Alar Lugu on lisaks finantskonsulent, on mul õigus. Ja küsiks paar küsimust ettevõtluse olukorrast maapiirkonnas, et mida te arvate, milline on ettevõtluse olukord maapiirkonnas ning mis saaks selle heaks ära teha? Kes tahab enne? Minu arvates on see, et praegu on väga palju rõhku nagu just pööratud põllumajandusele ja samas ka liiderele nagu projektidele, aga teispidi see muu maa ettevõtlus on nagu jäänud kuidagi varjusurma, et näide sellest meetmist maa ettevõtluse mitmekesistamine, et oluliselt rohkem võiks raha nagu sinna suunata, et erinevaid projekte nagu ellu kutsuda, sest paraku jääb selle maa inimesel ikkagi see raha taha see asi, et kes põllumajandusest on välja läinud, see ei suuda muud midagi enam alustada, vaid otsib töökoha linnas näiteks. Et pigem sinna siis raha nagu suunata rohkem, on nagu minu üks ettepanek või mõte. Ja mina mõtleks seda asja niimoodi, et õige tihti jääb see asi pidama ka kohalike omavalitsuste taha, et seal poolt, kuidas nüüd ütleda, kõige täpsemini võibolla nii, et tugi on olemas siis, kui keegi midagi konkreetselt tuleb pakkuma, siis võib tugi olla, aga tavaliselt on niimoodi, et kohalik omavalitsus ise nagu enda poolest algatust ei ole. Maa ettevõtlusele. Aga kuidas te arvate, kas igasugust koolitused ja seminarid ja foorumid, et kas need tuleksid ettevõtluse arendamisel kasuks? Sugused pehmemad meetmed või pigem oleks vaja ikkagist investeeringuid ja investeeringuid? Ma ise olen mitmes projektis nagu osalenud, me siin Järvamaal oli selline nagu, olid Raekoja seminarid tehti päris Paide linnas, ütleme Järvamaa ettevõtjatele. Algus oli huvi suur, aga mingil hetkel lihtsalt need ettevõtjad kadusid ja enam ei tulnud kedagi midagi ära jätma, sest polnud mõte, et seal ju lektorina käia, kui inimesi ei tule. Ja samas näed, et tegelikult ideid on olemas, et on olemas ka inimesi, kes teeks, aga teispidi ei tule finantsasutused kaasa tänasel päeval, sest riskid on nii suured, keegi ei julge, ei näe ette nii pikalt, ei julge ette prognoosida asju ja siis jäävad nüüd sinna ikka raha taha pidama paljuski. Põhimõtteliselt selle koha pealt oleks ka Alariga nõus, et õige tihti jääb tõesti raha taha pidama ja arvestas seda, et praegu masu aeg kaegaga midagi nalja olt uut keegi ette võtma, siis tal peab ikka väga head garantiid olema ainult oma rahakotti pealt ja kui veel, kui tegutseb mitte kui äriühing, vaid kui eraisik, kui FIE, siis seda enam see risk on suurem ja kes tahab oma katusest ilma jääda. Aitäh teile!